Apar habjan sibun diba ang nampi kiparure de Japan adungarai kedu Karbi arada tumpen kachuningri. Biti adong arada tumapat hamprang song ke thoma tum chelangsi kirap ke pajiram. Mahamaya Longri scheme kang pupon pen mai kang nipon. Mira bhiti pen dai thor an ke cheleng thora to work hen ojok rat keningri. Aprek hawar arat atum pen upper habjan sibundita ingnampi ke parudam irui-irunian dotanglo. Alang litum lasu ingnampi ke parudam pan stame upper habjan sibundita ingnampi adung arai ke du barim atum phan made rong asar lapen sorgi gangbra atum phan parju jepin mate birta pipi pin pen si alang litum lasu siding pon bomlo lasu putak upper habjan sibundita ingnampi adung arai ke du arada tum pen stame kham khedun si lasu putak ini pherangke thengdo pangdak ponlo. Perangke thengno alang litum pen nanga bachini dun atengke upper habjan sibundita ingnampi along adungarai kedu arada tum pen bachini pon atengke laso ingnampi pen si alang litum sai chuti ki pombon blo lapent ason sme al han parvu sami alang litum curi pon bomsi kaprek hawar mate rong spian chu joram si alang litum an eom ma phan sami alang litum chupon longlo lan chot kalilang lapuna chuhli chu phijo atum pen stami lo theng pen chenglok kaprek nangji ason an stami laso ingnampi pen si joy ki pen longpon bomlo laso ingnampi jongsi paru deadly putang te alang litum laso hawar ke do barim atum pen pinaan kisung chitong ponang kokpo laso ingnampi along paru re deadji phansi hada ke do barim atum pen pherangke thengno pen kachuning ripon lada ka chingrum nang ko ke je nilitum ladak jitu rong plim plampen hala 10 kilo lo songbong ladak nilitum sibun thiba riya bolong bang manen naru je pin pen nilitum lokela phan ahisab ave pin pen dak riya nange priya joine si nilitum pini chingrum nang ko lasi alang nilitum aphan gangbura tu maphan matang te rong osor phan arju je pin pen ladak rijap matang te ladak jitu na ingnam nang ki pri bangke nilitum sitame rat pen sitame ning duglo lasi alang litum sitame munen bhi lason ko choklem phle je phan nilitum hin pen chuning rilo la athema la soing nama bangke nilitum la rongbe rong thak rong krehini rong krepho rat ke nilitum theng lang la pen nempo kadu kawe sitame nilitum si ladak si chuti ki bomlo la pen nilitum an class ke do puyong nilitum an class ke longle phelang ave longle phelang kom hek lasi nilitum ke la sorry yap si nilitum ke dapan si reng bomlo nilitum theng lang la pen chor ki phejo pene chorleng punon baba mung punon chujun hut pusitame chumangkan hut pusitame pisupangri hut pusitame nilitum ladak si theng lang kaduk wisitame enbom lapen rija pujong je ladaka bangke nilitum rong alo arija binak long leta bihek lasi nilitum ke ladak laso rija pichwa khalo lasi angtan pen ladak jitu rong nang kesengi laso anam pinange pringi pu bangke nilitum arat pen sitame nilitum chedon undekhe lapen nilitum borgangbra pen chenglok rong agangbra rat nitum kaduk kawe sitame la bangke nilitum alang litum majok le ladak bang sitame nilitum chedon undekhe nilitum chini habjan ladak tibun tiba laso ariyap along masap so talom sodo lasi nilitum laso talom so long nilitum ke ladak si lohan theng sitame nilitum la pusi curi bom cholam bom daksi la nai ajakat lo lasi nilitum ke ladake madu ahem sitame service ave saguria ave lason cholong le junlong le khai sai de lasi nilitum ke la sariap so talom so long si nilitum ke reng ibom lasi khai so lo son si nilitum phan man apoke the bank ke ber pula sona bank ke sulile daji karbi ente karbi khai si alang litum ching ho nai ji alang litum chini peme alang litum han thek long peme alang litum long le phelang ave pula puwai phe sitame alang litum agaria motor pen ekdom abut pen asut pen akeng op kang chim pen alang litum wanglo lasi nilitum rong asora phanye thang na ka phere ka therak ta wi alang litum alang plot pen alang litum na choklem lo lasi jo halapu langroi ari tikilo lasi langroi ari ka tikia a hormu sitame alang litum riyap susi alang litum pukok lo sitawe
Pati bok beda ji pansi la si nilitum rat la pen rong asar la pen rubasar la pen sorkari kangbura tum pen nilitum chingrum si la dak la so mai nilitum pini patinang kok lo la salang litum pansa chuning ri parvik lo la pen aling ke thea tum CMEM atum pansi tame la so lama bang ken nilitum la dak rong asora tum sita medak rong tre porong tre trok do la so talom nilitum chuakha la si rong ang bong si nilitum la so talom do la si pupen sita me nilitum la so riap long si nilitum reng bom la si nilitum rong khelan long sita me la so riap long si nilitum han churi si nilitum han chu yordam ani wang sita alang litum long le phelang kawe gali alang litum kiduk akhai gali alang tum gari motor wan si la so riap so long nang pe hong klang si la rong asora phan thang nada huda puda vesa lang litum kam klem lo la basa lang litum phan ang parage ke wang veda je phan sa lang litum han chuning ri lo athe lada ka bang ke chorkli cho phejo atum sita do thorom lada ke nona huda kai ke karbi atum sita me churi chola mathave chorleng ta ho baba mung ta ho lason chuju na hu chuku ahut ba peng kar klia hu hem kar klia hu sita mela puson kiri nang jatwar do lasi chomangkan buside me ajada kam busita me nilite sorry ap solong si nilitum ke cho akhalo lasi alang litum hasida me lo sorry ap nang ki prefer da ja phansi chuning ri parvik lo lasi labang so riap along le pusi lo stamela sorry ap along le bangke pinana muni tu chini la bangke rong karbi arong si kom thiblo karbi arong bong si dolo la bangke riap tame si rong isya talom socho la so talom so along sinon pinang an karbi kaprek hawar karbi ang kaprek hawar pen wang lo je so along le labang so anam piso along rong rup kikimji pusi nang mang pen kidam tang hithi rui niang bong penang an ladak nitum theglong lo la silabang so along bang ke nitum ta labang so ka to khol dia sorong rup kim gipolo mari tum ta ke do barim rat pencenglok rong asar pencenglok la pen nilitum sorkari ang branda tidonun thekthi binong la bangke la si chuning ri lo nang nitum komane ka mena inut barang churung kokok ta hai stamela so ka churunga bang nang nitum khroy dun det hi pen labang so long bini pena para kibang beda je pan si chuning ri lo la pen lakhang ko rapo ni lip MSc constipar lopont panjan mera biti pen dai thoran ke cheleng thor atowar ke mesin ka beda da jok la su hawar arada tum pin an ke sung chitong pon nang koklo la puonat si ke chilang ji a hem astamil alang litum hawar pen kilometer phot rok an kidam nanglang la puonat work hinu det ajok ke su ki ponji phansta alang litum pin an ke sung chitong pon nang koklo la si prabjin pen karbilong turmas council atum pen prabjin pen la su ke hinu dak atowar ke selam pon det jia phansi la su hawar arad atum pen pherang ke thinu pen chuning ripon koila mati pen joy sing teron Karbi Longri Abirta langdam polote development na puthak ke non pusitami theklong lelang lasi non CPDM ke la so road sitami nanglitum thek ponlong lo school lo somal kedam kewang sitami pu parlamli ikeng pen an le kedam sitami pu parli kisung kidoason lapen nako gari motor sitami jo non ke balo silengoni pinason lo kedam tang bus sitami aplanga hot sokar hot ke nang bunai lo sitami tuwar hingya jone bus sitami kedam kewang heta non ke dipu kedam tum sita kisung do lapen lasin non CMEM lapen M keba MP lapen MAC dak nitum sa pobitro rong pi phanta nitum chuni bang ke lo je non la so tuwar bang ke nang bunai da planga sonte nitum mo next election sitami nitum ke pahai donji phan nitum body donji lapen alang li phan sitami chirap chito donji bon sitami non towar lahai kawe development abuthak nanglang ledet bang ke nitum ning oilak binong lasin non nang litum phan ke thege ding council ke do tum phan chuning likala hello je towar bang ke pami ponsen asonte misenji pusi nililam theke ansi nang than bachini den non corona avur ki jumpur apora hut ke chongdat pen ke cholong chot atum pinangan ki sung chitong pon nang koklo la son apor hut Karbilu Charlie asong KSA amai phu Simon Rongphar Bogojon Youth Forum lapent Surupathar Youth Forum atum ambithang akhiadat chinghon hepin pen jakhong ni phai engkoira pho lakha engkoira hini Surupathar consensi parlo bithi dong arat atum phant alang litum pen kirap upajir la son thak si ki pajir asai pini anchota kalilang bonstap ki wangsilang arni istmi alang litum owe kimi atum pen
rat atum phan un an pen chirap chitu dun ji pusi bogajan youth forum dunamai phu don bar terang ahin pen pachini pon lapen lapu nat bithia dong arat atuma phan pini an stami majok ke thiki ding atum stami lapu son ke kera pajir pon bang avi pin lang lasi alang litum mithang akhia dar ke du atum cha kali boyfis stami lapu nat mithang arat aphan ke chinghon pon theka jok las lapu son sai kimi ke klem pon theka jok alang litum long kai kes stami jumi duwer pu busi bithia dong arat atum pen pachini pon Sangti hidi pen Karbi Longri Abirta project terang. Nanti tedak itum constituency long lo lapan kiladak pen tebok head itum chinghon EM inti sang ho pen lapuson kirap avi mala alang lipen ta avi di pini dak kachitong kadogawi kote lapen injetum ilitum aphan kiasi alang litum phan nang cari pen najok bokajan kiasi napenari sangho tu peng litum phan dak khiti ki klem dia pha tum alang litum phan tuning ridung si alang litum militum phan asap surat setami militum phan pini anian ke dak tangkanang palelo lasi militum kerapta nang pajir dekang lo lasi militum kadogawi setami ningarong lo lasi pitia dong airia phan nambang so tangkanang palipot alang litum phan da churo lo dan nilitum kadugawi rong asal do anjitami nilitum ta ningarong pen alang litum phan la an suse achithe pading pon bom nang pen uwe ki mitum phan si nilitum non nambang ning chithe pon thurong pu si nilitum ning mathap pon si nililam thike la Jakong ni pa engkora phor ni mahamaya consensi ke parlo dong mukak longkam terom determine whole along em long sing teron arideng pen mahamaya longri scheme kang pupon labangso mahamaya scheme kang pupon along em long sing teron principal boka chairman biron teron bca chairman rajesh teron lapen mahamaya along bsp klembang pubang pietum chitong du Kidamtang MEC kilik ahud rat tum cerap cetudun pensi em launching teron phan pahai pon lo lapen kaprek scheme ding pon si lasu mahamaya arat atum phant awar sai pi pon lo voifis temi pinang an arat atum lasu awar sai kilong nundi matiga stang nundi tet atum si puthon mahamaya scheme ding pon si kira pe pajira sai pi pon bom lo lapen kidamtang MEC kilik ahud stami mahamaya constituency pen ongdung ahud pen ke phai dung atum puling atum phant nong e pajir ponji pu em lungsing teron ke cak pon ateng ben sipini alang li ahin ben puthot lasonong e pajir pon ke chingsi anong ilabang ke utor bobil muni vidalai puling atum pensi suri tangka phokep an chapalong pon lapen hini angdeng labang ke utor bobil netaji emi puling atum pensi suri tangka thongkep along e chapalong pon lo lapen ke thom angdeng labang e dokbuka higher secondary puling atum pensi tangka suri inkoi an chapalong pon lo dong mukak pen waisong terang Karbi Longri Abirta 2017 maningkan MEC election hut nili Bharatiya Janata Party pen ticket long lo asu ticket ke long hut rata tum nili phan nang cherap na situ tum pen nang pahai pon lasu phi pen council Karbi autonomous council CM tulinam long hang hin pen tulo lasu along nili tame ningkan ini anda phi yang nili em long dun lasu em long lok pen whole lasu 2017 ningkan nili phan nang kaching hon arara tum phan pini नीली आहक तेमा केंद्रीय सरकार लापेन राज्य सरकार में आसुनी के दोपिकलो पॉइंट फिट ता कचे तांग टे कसों ता के दो के थेगलोंग दुलांग कची नीली जोंग जुंग अलांग लिटुंग थानिंग कचिंग साम पिसी हसाव बेसिता पिनी के पार्टी प्रोग्राम के दें पॉन लापेन अपरा तमे के दामतांग विधानसभा इलेक्शन हुट एमएलए इलेक्शन हुट नीली अलोंग तीन लोकल कमिटी अलोंग तमे दामपेन नीली लोकल कमिटी मीटिंग अलोंग व्यू मीटिंग प्रोग्राम लोंग ada kisung ke boy alam sorkar nang do det pen long lima lahai la sukar jama hut il election prang announce lo along tin local committee long sedame pining election ke umama first second third ke dama tuma phan ke isia puroskar duji ala so puroskar bangke first bangke 50000 second bangke 30000 lapen third bangke 20000 lasu alam jagat te non MLA election tamini tumdak Muhammad Homosi penta suri pira chitim lahan pa sini tup kelong la so ningkan sam mesi pini local committee mondol committee andar do anil dup chehang lap mesi pini la so program ke dei pon la so logot non 31 local committee dak la dak do nilitum Muhammad Homosi ke alang litum phasita me asap sap pe sitam nilitum la so first second third along sitame aku nilitum ahin pen alang litum phan akirap asap ka pajin pon ta pon
First ke Uttar Mobil left right first second dam dilo angke hard bang ke ladak dok muka higher secondary apuling session masih dam.